nokni ongkhorei thangmani Saltham wngkha tabuko nogo kifilei sokpaiako hamjwk Subharani Jamatia patimung wngkha thangnai 23 July salmarini Shemoli Bazar Gunjubon Quartarni University o thana hwnei nogo sawi nokni ongkhormani phungni damchuku jorao Pia 26 July salmari bai hortham wngoi salcha wngkha tabubo nogo kifilei sokpaia Biangba thangka tamoba wngoi tongikha wansuklai wanamao kalailajak Kwmajak bukhukni nukhungni borokrok Ani je bihik ngnai bo ano khibi kalang thaka ani busa soho ani mani nogo berenya phaimani ani sosur bariwo angbo office duty khaitong ang kuno khos khobor saimiya 10 tarik ni pungo bini bahana jengno sai thangpu ani tini phungni 9 o university o class dongo nei bini bahana jek songno sai thango ang ani bihingno ang nayu bo kaham da tong haimera tong mane obohai ang todonto susto naita mane jetu bono fil phaitong bo nogo kifili phake ba bele kaham kongno ang bo wansugo bo kaham tongthu bo mane botui bung tongkha abo ang ani cinta nangai tongkha ta bkhao duty khaime ang tongkha bosano bo jokonte bo khibi kalang thangka Bukhuk Subharani Jamatia ni kami killawa lephunga PS bai Kwmajak Robia Narayan Parani Fire Service ni Shengkrak Beza Tholo Posting Takhuk Kisur Deborma bai nukhung khai khoroksa arai borsoni jeraino tui kaham kurungkhe nukhung mochanglai tonglaimani Pia sabono solei saboni serai mungba nangoi 23 July salmariwo nokni ongkhorei thangoi nogo kifilei sokpaia wngkha arai borsoni jerai bumani mayano naitugoi kapjak busani mokolni muktui nugoi nukhungni mani khwnei bihikni kanmung chumungno nugoi tibo khayok jagoi salbrungno mokolni muktui yorjak takhu kisur deborma busano nukhanja ani mukti kai ungkang bahai bon pong na lo ang bahki songjar kana lo bo ano emon ba beke kalangkha bu khaw kostori kalangkha ang puru ko pur sai je baliya ang bini joto bini kanmung chumung nungmani nungkhajan bkhayo goi phayo bosano nukhaite bokha bo bosa 3 bosor jakai bo bai bosano 9 mas bokotoi bo bahai asu bosano khibi kalang thaman khoroksabo jesa jagabo Bukhuk Subharani Jamatia no nugui tongkhe kokduk number 7629036820 eba 9436493839 o numbero call khai sahornani bagai koikha takhuk bisur deborma ani je bihik ngnai bo ano khibi kalang thaka ani busa soho ani mani nogo berenya phaimani ani sosur bariwo angbo office duty khaitong ang kuno khos khobor saimiya 10 tarik ni pungo bini bahana jengno sai thangpu ani tini phungni 9 o university o class dongo nei bini bahana jek songno sai thango ang o beparo kichu saimiya kintu ang o beparni ang to office tongo ang duty khainai defense ne agiro ko kuno wala kajar krai ne kebo bayo mahai mane chas mai samoro ko to tong ang to office tongo ang bahai saimanai ang to bo bini mani nogo bernya hnai thangmani ang to do berai tu hnai bono horu gai thangero ko malai ko bai malai ko bono kuno khos khobor maya gai phone ro ko khaini ka phone khaimani sushop gai exact para kha bojaga mane parangkai borok samle bazar kunjobon township mane kunjobon tongta samle bazar quarter gai nin mungkha ani mung kisur deborma gai ko nini ani bihingni mung kai Subharani Jamatia ani serai arai bosoni jaga bo abono khibi thangka
tabo kisi rekin nang bai ang bai nge kuno angko mahai sonde horok to tong kubuni bor robai thango ba nogono huijaga ro tong mahai ro mane bini bibi songno bo sai thangpo ani class tongo 23 tarik sukrubaro phungni 9 tao ani class tongo nei bini bibi bini ma songno sai thango ang to kichu semi ang office duty o thana rogole fereri ka tabo thana o angko missing diary khaikya bini kuya songno ani ma ani je bakrajak ano saharo tamo khainai baba ব্যক্তিবা ফার্স্ট ফাইলে সারা পাঁচটা তাম টঙ্কা হাই খবর চাও কাই আং তো মা আং তো অফিস ডিউটি ও আং তো তিনি ফাইমি একখানা নাংকাই আং ফাইনাই আপ তো আনি কুয়া সং ন বং ন মহিলা থানা পূর্ব থানাও থাংনি নে বং নাং দাগিখা আরো থাঙ্গে কাইসে অ্যাপ্লিকেশন সে মিসিং ডায়েরি খাই কাই দিনে আং বং ন সাকাতা কা বরক থাংকা বরক বি বাহরং ন নগসলা বকরই tabo geni tamonai ang ani je ani bihingno ang nayo bo kaham da tong haime da tong mane obohai ang todonto susto naita mane jeto bo no fil phaitong bo nogo kipili phake ba bele kaham kok no ang bo wan su go bo kaham tong thu bo mane botui bong tongkha abo ang ani cinta nangai tongkha ta bkhao duty khaime ang tongkha bosana bo jokonte bo khibi kalang thangka enin kami ke ani kami ke robia naran para bo ps nanar ko ang bujong nogor ni piesok lai ang bobai wa la ya ku bo khaile bo ano ang 25 tarik ni bonang age 21 22 tarik ko phone khayu dile regular bahai tong mai jasa ka hai rai kai i bodino phanyani kilani gai busubaro phanyani busubaro phaike ang horo bokol khake bo kok saka ang abo bo busubaro phanyang kai bo ano 22 tarik ko ano phone khai sung hota bodino phanyani suti kang sa 25 tarik ko phai nong no joto kisu ri rok pai kanjom rnani ani serai bo sori hemeng tong doctor punong nani abo heke ang bono sajak te ani logyo bonang telang thanani nei wan su koi tong ang je jaga sagi rekhayo posting pesa tholo busuk bosor ong thana kaijak lai mane जों उनका 2012 o kaijak mani जों ला मेरिज no kaijago ला मेरिज kaijage bono iko anondo ang ला मेरिज kaijak ma pore no bobe kaijak nya ang ba ni job man ang bono amsuk ngono ni semiya ani bi ang bosano nu khanja ani mukti ka ungka ang bahai bono pong na lo ang bahki songjar kana bo ano emon babe ke kalangka bu khaw ko story kalangka ang kuno ko por sai je malia ang bini joto bini kanmong sumong nungmani nukhajan bkhayo goi phayo bosana nukhaje te bkha bo bosa 3 bosor je kai bo bai bosano 9 mas boko te ei boko te bo bahai asu bosano khibi kalang thaman ani nongni bo thagia boba nogo bereja thagone ang bo mai amane se ka bo ali social media gila obang bere phayo bobai kaham gai tongoi no